אייבערשטער געהאלפן איז דער עם ישראל נשתדל רחמים פשוטים חסדים מגידו. אז דער אייבערשטער העלפט א איד קען אריינגיין אין בית המדרש מיט די אייגענע צוויי פיס, נישט דארפן שלעפן, נישט דארפן טראגן, נאר ממש בפועל מיט די אייגענע צוויי פיס, ואני ברוב חלקך וביתך, וויפיל אידן זענען געווען היינט אין שפיטאל, וויפיל אידן זענען געווען אנדערע שווערע מקומות און שווערע מצבים, זיי האבן נישט געהאט די זכי' צו קומען אין בית מדרש. די מודה אני לפניך ושמח חלקי ביושב בית המדרש. אזוי א איד קומט אריין אין שטוב, וויפיל אידן האבן נישט געהאט האבן נישט די זכי' צו קומען אין שטוב, וויפיל אידן האבן נישט די זכי' צו האבן שטובער, און נאך און נאך און נאך ענינים בלי גבול על כל נשימה ונשימה דארף ער ברענגט יצר הרע בכיות של חינם. און אויף דעם זאגט חז"ל הקדושים, אני יצר הרע הייבט אן פארדרייען, איך האב געוואלט אזוי, איך האב געוואלט אזוי, איך האב געוואלט אזא סארט נחת, איך האב געוואלט אזא סארט שטוב, איך האב געוואלט אזא סארט חינוך, אזא סארט מגיד שיעור, אזא סארט ישיבה, אזא סארט פרנסה, אזא סארט מצב, אזא סארט מצב, איז דא בחינת בכיה של חינם כביכול ברענגט דיך נישט אריין אין דעם בעיקר רעדט דער מידה טובה מרובה, אבער יעדער איינער רבי יוחנן זאגט אונז א איד דארף אנטלויפן פון יעדע בחינה פון בכיה של חינם. רבים מכאובים לרשע, זאגט דער רבי צו אים, ווייל א רשע איז שטענדיג מכאובים רבים טייער מענטשן. חסד איז ווען נישט אלעס איז ארומגענומען מיט חסד, ציצית ובינה תחבקני, חסד מתגלגל בעולם. די עיקר מידה טובה מרובה, ימי תיקון, אז מען ווייקט זיך אין אהבת השם קומט מען צו צום בחינת פון שמחה של חינם, ווייל עס איז נישט בחינם, זיי האבן דאך אויך געוויינט, איז אויך געווען בחינת מ'האט געוויינט אחינו המשאו את לבבנו, מען קען נישט, זיי האבן דאך געזאגט אבער עס הייסט חינם, פארוואס? ווייל עס איז דא ריבוי עצום פון טובות. צדיקים קאכן זיך בשעת יעדער איינער האט געהאט פארשידענע סימנים, דער יצר הרע ברענגט קרעכצעריי, א איד קוקט נישט אויף דעם, דאס איז בחינת ושמחה של חינם, ער פרייט זיך און ער פרייט זיך און ער דאנקט און ער לויבט, און דאס ברענגט געוואלדיגע געוואלדיגע השפעות, היסטאריע זיין קעגן רבי משנה ואתה אמרת היטב, אז א איד זאגט טאטע ס'גוט, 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 זאגט דער אייבערשטער, דאס איז גוט, אה, איך וועל דיר ווייזן וואס הייסט גוט, היטב, איך וועל דיר ווייזן וואס הייסט גוט, איך וועל דיך אנגיסן, איך וועל דיך אנגיסן די קדושת הידיעה, די בחינת אז דער אייבערשטער וויל נישט א איד זאל האבן ברכות לבטלה, אז א איד דאנקט און לויבט און זינגט און טאנצט און שפרינגט, און דאס ברענגט א ריבוי עצום פון שפע. די אהבת השם איז זיך ווייקן אין אהבה, זיך ווייקן אין שמחה, זיך ווייקן אין הודאה, דאס ברענגט חוץ פון די פייער און די ברענענדע התלהבות אין עבודת השם ברענגט עס א געוואלדיגע בחינה פון שפע, א געוואלדיגע בחינה פון התגלות פון חסדים און אוודאי וואלט גערעדט א באריכות פון די ענינים פון אמונה, פון בטחון, פון חסדים מגולים און חסדים נסתרים. און די בחינה פון אתכסיא און אתגליא דברים עמוקים כבשורש של עולם ממש אויב מ'דארף גיין בתמימות און בפשיטות וואס באמת אלס א בחינה פון א מאמר המוסגר אפאר מינוט ארום רעדן דאס אז די גאנצע יסוד וואס מ'האט גערעדט און וואס מ'רעדט היינט זיך ווייקען אין נחת רוח דער אייבערשטער האט נישט א שיעור ווי דער אייבערשטער האט מיר דארפן געדענקען אלע ווייסן דאך אין געוויסע בחינות און דברים ידועים. במשך די דורות וואס שטייט אפילו פון.